Paamiuni inissiat ilaanni unnuaq annertuumik ikuallattoqarpoq. Ikuallattoqarneranilu inuit pingasut ajunaarput. Ikuallattoqarneranilu inissiameeqataasut tupassimaqaat. Pississimanngitsuuguma immaqa toqusimassagalaarpunga ipiaannginnerpaafissanniilluni pissippunga. Puju iluanillu. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisatta saniatigut allanik nutaarsassaatiqarpugut. Ilaatigut Biskorpimut qinersisoqaliivinnera sammissavarput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriarutsigu Paamiuni inissiat ilaanni ukunani unnuaq ikuallattoqarnerani inuit pingasut ajunaarput. Ikuallattoqarnerani angutit marluk 54-inik aammalu 62-inik ukiullit kiisalu arnaq 61-inik ukiulik ajunaarput. Ilaqutaasut ilisimatinneqareersut politiit tusagassiuutitigut nalunaarumminni paasissutissiissutigaat. Ikuallannermi ajoqusertoq ataaseq Nuummut Dronning Ingridip napparsimavissuanukaaneqartoq politiinit ualimut aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Ikuallattoq marlunngornerup ullaavani qaminneqarpoq ungalulersorneqarlunilu. Ikuallassimasunik paasiniaasartut toqusimasunillu misissuisartut Danmarkimeersut ikuallattup paasiniarluarnissaanut ikiuukkiartorlutik Paamiunut sisamanngorpat tikissapput. Status er, at vi har Nuummiit Paamiunut ikiuuttussanik kiisalu naalagaaffiup politiivinit ikiuisoqarnissaanik noqqaassuteqarpugut. Toqusoqarsimatillugu misissuisartumik aamma tikittoqassaaq. Tamatumalu saniatigut eqqugaasut oqaloqatigineqarnissaat qulakkeerniarlugu kommuni suleqatigalugu ajornartoortoqartillugu piareersimasunik Paamiuliartitsisoqarnissaa oqaloqatigiissutigaarput. Paamiuni inissiani ukunani ikuallattoqalermat Aaneeraq Petersen isersimavoq. Silamullu pissittariaqarsimalluni oqaluttuarpoq. Paamiuni inissiat unnuaq ikuallattut maanna ima isikkoqarput. Inissianilu ukunani ikuallattoqartoq unnuaq pingasoqeqqarluinnalersoq politiit ilisimatinneqarput. Inuusuttut allat peqatigalugit 26-nik ukiulik Aaneeraq Petersen Fiistertuni inissiami uani marlunngornerup unnuaani najuuppoq. Imerfitsinni ima puju isaalerami. Sunaaffa ataatungaani naapuani ikerillattoq. Taava pujormeeqqatilerluta paatsiveerulluta aniarniarsarisarput. Taava illoorigalugu uagut imaat sinittarfimmi qimaagatta matullugu. Aaneeqap illooraa igalaakkut pissippoq niujarlunilu. Inuusuttullu ilai inip tungaanut tummeqqanik aggiussimmata inuusuttut tassuunaarlutik aniapput. Aaneerarli suli sinittarfimmiit ammut pissinissani portugalugu nikinnaveerpoq. Sinittarfimminngaanniit inimut matu ammarakku ingerlaannaq pujumut aportikkama matoqqillugulu. Inimukarsinnaanngilanga ini pujungaarmat qernertuinnaalluni. Sapilivikkami aatsaat sinittarfimmiit igalaakkut pissippoq. Ammut qiviarlunga inneq tunginnukaalersoq. Allatut ajornartumik pissittariaqalerlunga inni uannut apuutilermat. Imaat aqqaqqaariarlunga, qanillisaqqaarlunga nunamut nivinngakataarlunga pissippunga. Taamaasillunga annallunga. Sapiillisaarnini annassutigalugu Aaneeqap qularutiginngilaa. Pississimanngitsuuguma immaqa toqusimassagalaarpunga ipillunga, ipiaannginnerpaaffissanniillunga pissippunga. Puju iluaniillunga. Aaneeraq pissikkami annerusumik ajoqusinngilaq. Mannalu tikillugu suli tupaqqaqaaq. Toqqissisimarpianngilanga timera tamaasa juttuinnaavoq. Illartarniarlungali qialertarniarlungali pisarpunga tupaqqaaq. Misigissutsit tamaasa atorpakka. Allarluinnarmut saasaagut. inuussutissarsiortunut ikiorsiissutit septembarip 30-anni atorunnaarnissaat Naalakkersuisut pilersaarutigaat. Tamatumalu takornarialerinermik ingerlataqartut matusariaqalernerannik kinguneqarsinnaanera takornariaqartitsinermik siunnersuisoqatigiit Ilulissani siulittaasuata Arne Niemannip aarleqqutigaa. Takornariaqarnermik ingerlatsisunut ikiorsiissutit septembarip ulluisa 30-annut killeqartinneqarput, ikiorsiissutillu sivitsorneqarnissaannik Naalakkersuisut pilersaaruteqanngillat. Inuussutissarsiutinut ikiorsiissuteqartarneq septembarip naanerani atorunnaartussaavoq, aamma pilersaarutaanngilaq ikiorsiissutit ukioq manna sivitsorneqarnissaat. Taama aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ippassaq saqqummiimmat takornarialerisut tusarluarpallaanngillat. Det er jeg rigtig ked af at høre og rigtig ked af at se. Tamanna tusarlugu takullugulu ajuusaarutigisorujussuuara, susassaqartullu aaqqiissutissat pillugit oqaloqatigineqannginneri aamma ajuusaarutigaara. Coronammi nunani tamalaani ajornartorsiortitsinera pissutaalluni nunatsinni takornarialerisut nalinginnaasumiit isertitakinnerusut ikiorsiissutillu suli pisariaqartikkaat Ilulissani takornariaqartitsinermik siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq oqarpoq. Vi har jo mistet så mange indtægter her i højsæsonen, at Aasaaneranimi isertitassarpassuarigaluagut annaanikuuagut, taamaattumik ikiorsiissutit unitsinneqannginnissaat pingaaruteqarpoq. Ikiorsiissutillu unitsinneqarpata kingunerlungaatsiarsinnaasoq Arne Niemann aarlerivoq. Som jeg ser det, ikke også, ikke, vil det helt klart betyde, at Takornarialerisunummi ingerlatsisut minnerusut matunissaannik kinguneqarnissaa uanga ilimagaara. Taamaattumik Naalakkersuisut ikiorsiissuteqartarnertik ingerlatiinnassagaat taanna noqqaassuteqarpoq. Min opfordring vil i hvert fald være, at Takornarialerisut ikiorsiissutinut qinnuteqarnissamik marsip qaammataata tungaanulluunniit periarfissaqarnissaat uanga kaammattuutigerusuppara. Takornariaqartitsinermik siunnersuisoqatigiit Ilulissani siulittaasuat Sulisitsisunit taperserneqarpoq. Takornarialerisut ikiorsiissutinik pisariaqartitsinerpaat pisariaqartitaat naapertorlugit aaqqiiviginiarneqarsinnaassagaluartut Sulisitsisuni pisortaq isumaqarpoq. Jeg er helt enig med Arne Niemann. Arne Niemann isumaqatigisorujussuuara, ikiorsiissutillu qanoq sivisutigisumik sivitsorneqassanersut oqaatigiuminaappoq. Tamanna susassaqartut peqatigalugit eqqartorneqarsinnaavoq. Kisianni tassa ikiorneqarnissaannik oqariartuuteqarneq isumaqatigaara. Ikiuineq akisusinnaagaluartoq, ikiorneqanngippata akisunerusinnaammat. Ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaanerup sivitsorneqarsinnaanissaa Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamiit Naalakkersuisuniillu misissorneqarniartoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfiup KNR-imut mailikkut ilisimatitsissutigaa. 2021-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut amigartooruteqarfiusussatut Vittus Qujaukitsup ippassaq saqqummiuppaa. Tamannalu Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit akuersaarneqanngilaq. Naalakkersuisullu sipaarniarfissanik ujartuissasut ataatsimiititaliamiit piumasaraat. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 183,3 million koruuninik amigartooruteqarfiusussatut misingersuutaasoq ippassaq aningaasaqarnermut naalakkersuisumit tusagassiortunut saqqummiunneqarpoq. Akilereernikuuvoq taamaattumik. Inatsisartunilu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit tamanna akuerineqanngilaq. Naalakkersuisut saqqummiussaat imaanngilaq akerlilersorniaannarlugu akerlilersoripput, kisiannili isumaqarpugut pissutsit ulluni makkunani, qaammatini makkunani nalaatagut aallaavigalugit aamma isiginnaaqqissaarluarneqartariaqartoq aammalu suleqatigiilluta pitsaasumik inernilerniarsarisinnaagakkit. Vittus Qujaukitsup coronamik ajornartoornermit aningaasartuutigineqartut ukioq manna 595 million koruuniusut ippassaq saqqummiuppai. 600 million missarpiaanni. Tamannalu pillugu aappaagumut sillimanissaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq isumaqarpoq. Corona patsisigalugu aningaasarsiornermi inissisimaneq aallaavigalugu malunnartorpassuillu patsisigalugit taava pinngitsooratik naalakkersuisut nullimut pisariaqaraat aningaasaqarnerput imaluunniit sinneqartoornermik kinguneqartitsilluni. Taamaammallu suliniutaasinnaasut assigiinngitsut naalakkersuisut saqqummiutissagaat kissaatigaarput. Naalakkersuisullu amigartoorutaasussatut missingiutaat 183,3 million koruunit allatigut matussuserneqassappata tamanut kalluaanissaat aningaasaqarnermut naalakkersuisup Qanoruumi ippassaq oqaatigaa. Aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliap innuttaasunut eqquinngitsumik sipaarfiusinnaasunik ujartuisoqarnissaa takorloorpaat. Ulluinnarni innuttaasut eqqugaannginnissaat tamatta anguniarlugu isumaqatigiippugut, taamaammallu sipaarutaasinnaasut imaluunniit aningaasartuutit millisarneqarnissaanut suliniutit isumaqarpugut naalakkersuisut tungaanninngaanniit aallarniuteqartariaqartut, taamaattut kingusinnerusukkut isumaqatiginniutigisinnaagatta. Isumaqarpummi sipaarutaasinnaasut isumaqatigiissutigineqarsinnaasut. Ukiup ingerlanerani minnerunngitsumik pingajussaaniornissaanut iluarsaassinnaasagut aammalu immaqa sipaarniutaasinnaasut aningaasalluunniit arlaatigut atugassaanngitsut aamma nassaarisinnaassallugit. Inuiaqatigiinnut coronap ajornartoortitsinerata nalaani aningaasaliinissamut naalakkersuisunit saqqummiussinerit ataatsimiititaliamit naalakkersuisuniillu isumaqatigiissutigineqarnikuuneri Hermann Berthelsenip erseqqissarpaa. Taamaattumik naalakkersuisut aningaasanik ujartuinissamut suleriusertik nangeqqiinnassagaat ataatsimiititaliamit noqqaassutigineqarpoq. Nuuk tunngaviliisuuvoq. Hans Egedep eqqaassutissaa serlersaarfigineqareersorlu sumiiffimmini uninngaannarnissaa peerneqarnissaaluunniit Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasunit taasissutigineqarnera ualimut Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsinit inernilerneqarpoq. Innuttaasut 1600 sinnerlugit taasipput. Taakkunani amerlanerussuteqartut eqqaassutissap inaaniiginnarnissaanik kissaateqarnerat kommunalbestyrelsimit tusaatissatut tiguneqarpoq. Innuttaasulli peqataatinneqarnerusariaqaraluartut akerleriillu oqallilluarnissaanik piffissaqartinneqarsimasariaqaraluartut kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttunit erseqqissaatigineqarpoq. Qatanngutigiit assammik arsarnerup silarsuaani ilisarisimalluakkagut Qeqqata Kommuniani timersornermi nittarsaassunngorput. Qatanngutigiillu timersornermi tunniussisimanerminnik meeqqanut inuusuttunullu ingerlatitseqqiiniarnerat kommunimiit qujamasuutigineqarpoq. Angutimmarik aamma Akutaaneq Kreutzmann illoqarfimmi Inukitsumi soorlu Maniitsumi peroriartoraluarlutik takutippaat angusarissaartoqarsinnaasoq, taama ilaatigut Qeqqata Kommuniani borgmesteri tunngavilersuivoq. Taakkua misilittagaat nuannaartorineqarnerallu atorluarusuttorujussuarput, meeqqat amerlanerusut timersulernissaannut nuannaartorisaminnik isigisaqarlutik, taavalu isumaqarpugut Angutimmaриkkut Akutaanerullu taanna suliassaq kivilluarsinnaagaat. Qiiamminaannarpoq. Nunatta biskoppia Sofie Petersen ukiuni 25-ni biskoppioreerluni novembarimi soraarninngussammat biskoppinngortussamik aqagu qinersisoqassaaq. Nunatsinnilu ilagiit luuterikkuusut qullersassaanik qinersisinnaasut qinersereerpata qaammat ataaseq qaangiuppat kina qinigaanersoq aatsaat paasinarsissalluni. Biskoppimut qinersisarneq soorlu suliassarisarnerai paasiniarparput. Nunatsinni ilagiit qullersarisassaat uani Nuummi Annasisitta oqaluffiata saninnguani allaffeqartussaq kinaasanersoq aqagu qinersissutigineqassaaq. Biskoppimillu atorfinitsitsoqartussanngoraangat qinersisoqartarmat qinersisinnaasut 254 aqagu qinersissapput. Tassani qinersisinnaapput ilagiit sinniisaat. Palasit, ajoqit taavalu atugaasat qaammamusiaqartuusut. Nunatta biskoppia Sofie Petersen ukiuni 25-ni biskoppioqarluni novembarimi soraarninngussammat taartissaanik qinersinissaq biskoppeqarfiup pisortaata Marianne Hansen Heilmannip ulluni makkunani ulapputigaa. Tassa massakkut biskopperput soraarninngortussaagami, novembarip naanerani soraarninngortussaavoq. Taavalu taanna taarteqartariaqarmat biskoppissamik nutaamik qinersisoqalerpoq. Tassalu pissaaq taanna aqagu septembarip aappaani. Nunatsinnilu ilagiit lutherikkuusut qullersassaatut qinigassanngortittut sisamaapput. Kujataata palaseqarfiani provst Paneeraq Siegstad Munk, Qeqqata Tunullu palaseqarfiani provst John Johansen, Qasigiannguani palasi Henriette Have, Upernavimmilu palasi Hans Jørgen Dinesen qinigassaallutik. Tassani qinigassanngortinnikut namminneq suliniuteqarnermikkut avammut siammartarput suut qineqqusaarutigineraat, suut tunngavigalugit qinigassanngortinnerlutik. Aammali aqqutit allat atorlugit qineqqusaartoqarsinnaavoq. Tusagassiuutit assigiinngitsunik attaveqarfigineqarnermikkut, Facebookikkut, naqitatigut taamatut saqqummerput. Taavalu soorunami ilagiit nittartagaanni ilagiit.gl tassani aamma ersipput. Biskoppinngortussarlumi suliassaaleqinavianngilaq. Tassa biskoppi ulluinnarni suliani ulikkaarpoq. Soorlu taakku ilageqarnermut tunngassutilinnik taanna qullersaavoq akisussaasugut taakkunannga. Taava imaappoq suliassaata ilagivai nakkutilliisuuvoq provstinut, palasinut, taavalu ilagiit sinniisaanut. Taakkuinnaanngillalli. Suliarpassuisa ilagivaat palasinngortitsineq. Taavalu oqaluffinni atoqqaartitsinerit tamakku assigisaat. Amerlasoorpassuupput suliassat, taakku annermitaasinnaavakka. Biskoppimut aqagu qinersisussat oqaluffinni qinersissapput nunarpullu isorartummat kina qinigaanersoq qaammat ataaseq qaangiuppat aatsaat paasinarsissangatinneqarpoq. Allakkat ingerlaartarnerit peqqutaallutik naatsorsuutigaarput oktobarip 6-ini saqqummiussinnaalereersimassagigut tamaasa tigorarsimalissagatsigit tassani. Pissanganaq. Allamillu aamma pissanganartuuteqarpugut. Tassa aallakaatitassiarneq nutaaq Illeq maani kanalikkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqaqqaassammat. Aallakaatitassiamiittussallu ilisarnartut attaveqarfigilaariartigit. Vicky P. Kleist Nathan Kreutzmannilu suut unnummut aallakaatitassiassassinni qilanaartuutigisinnaavisigit? Tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartussaavugut minutsini 55-ini. Unnummullu sammisassagut soqutiginartorujussuupput, soorlu aatsaannguaq taaneqatsiartoq biskoppimut qinersinissaq sammisussaavarput ilanngutassiaqartarluta pulaartoqarlutalu. Tamatuma saniatigut Ilisimatusarfimmi ilinniartut aallartinnerat Qaqortumilu ilinniartut aallartereersimasut pillugit ilanngutassiaqarumaarpoq. Aallakaatitallu ingerlanerani aamma nipilersortartumik pulaartoqartussaavugut, taassumalu naggasinnginnerani Aasiannut toqqaannartumik attaveqartussaalluta. Taamaattumik pissanganartorujussuupput sammisassagut. Pissanganarpaluk. Nathan, aallakaatitassiaq Illeq aallakaatitanut allanut sanilliullugu sunaana allaanerusutigigaa? Sapaatip akunneranut marloriarluta toqqaannartumik aallakaatitsisarnissatsinni sinerissaminngaanniit tusagaqartartussaavugut aamma toqqaannartumik. Toqqaannartumik attaveqartarnitta saniatigut soorunami aamma ilanngutassianik sinerissaminngaanneersunik takusaqartartussaavugut. Taavalu nunatsinni pisut assigiinngitsut oqitsumik oqaluuseralutigit maani itisilertarumaarpugut, pingaarnerussallutik tassa kulturikkut nunatsinni pisut. Iluatsitsilluarnissassinnik kissaapassi. Qujan. Qujan. Tamakkuuppullu uagut maanngaanniit nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqinniarisi, unnussiorluarisilu.